khá đầm đôi nga mà ấy vàng hiệp ngal duộc tura in base say nang te kan nei na sa lein ka ria đầm đôi ấy te kan huai pop pop sia nakina chang kan lein sai lum meng ti te pui hlom ni coming to Daniel Lalzui Tlonga ania tunhuna hen exercise chungchang kan seidon ni ama sign he ka video hen medical advice lawa medical thilam reng a chun mi thiam doctor chau ronin thili ti thin don nia o tunhuna hen exercise chungchang kan seidon nia chu tiang chun ti ro chu tiang style le a technique chun ti ro ti lam pangvel kha sei ka tum lawa ama ro chu poimo ka ti jok exercise kan clear dan le kan mu dan chungchang kan en ho don ni exercise kan mu dan le kan clear dan dik chon khang style le technique le exer lak dan ting vel kha chu apoimo ber to lo ni khang kha chu automatic in ron kal me don ni ti te kha she thar le taila tho me o ama sabera chon exercise si in shemna ani lo ti she thar le taila tho me exercise si reward te ni mal somna ni mo inti hlimna ni etiang zong hen kan ril ru kan thak po poimo hle o me pe lo chung ten exer la tur tin ke ma ni kanin fuya teng khan amar chu kha teng kha a dei re lo ni in remna tuka te kan ngaya pe lo in kan ti tawa amaro chu exercise si mal somna exercise la the kan omte mal somna ni ti te se thar le taila tho me he ke po kum tam tak rui lo boya tangin rui lo chau ngei toin teng khan hun tam tak kalo mang to thina amaro chu pathian ko ngai na te khan chan nuwa fitness lama ka kal nu en exercise hian kan nu na thak dang lam je hi soitur tam tak ka nei ni nun stage thar anti don nge experience thar hi min pe chiang e me ni chu wang chon la shelo te ne na hian sil ve ka cha ka ni missionary in ram thim avaya ring lo mi te chanchin tha sheve tura adu ang tlukhian exercise lut nei shelo te hian sheve se ti hi ka du thu sa mani adot lia choni taksa kha en kolla nakina e taksai ne en kol veng che exercise hi mishring te ta na thil true la ni lawa mishing te mamoni fitness la mahen no pangte ni maila amaro chu kan ti rei tel hian mishing te ta na thil mamo ani ji hi ka sha chiang tulani exercise poimo na ber chu taksanal lam ani lawa amar chu exer hian lunga ti selani lunga sel chuan kan taksa pumpui a selani taksanal na tei chu a free gift ve chau zo gani exer hi dam reina tunlai tok takin mi min tiang tu ani sel na hi tharau mi ni na ni period kha chu kan sei chun zo manga nakina video danga taksa sel chuan rilru sel ni rilru sel chuan ini tin khosak kha puyang che entinan kan rilru stress kan nei mitin hi stress thei kan nia stress chang kan nei ve kani chu wang chang kan rilru stress te physically khan kan taksa kha va stress outila chu chuan kan rilru lampang alo chok dei ni tin kum upat hi exercise lak lo chuan lama kan mangna selein ka ria hi mizote kan than har angain ka ria tu nai khovel changkang to kum upat hian exercise kan mamo na hi azwal tel zo ka ni ti te hi se thar le taila a thaw me kum somli ral kan pel top he chon exercise kan mamo na hi anasa zol zo ka ni chu chuan dam reina le hrisel na min pedon ani adot lia chuan ha hlau su medical condition ni nei ani ngot lo chuan ha kha exer ani taksa chet tam hrim kha exer ani ha kan hlau lu tuk taksa sil kan hlau lu tuk te hi hengang te poi kan ril lu tha ka ngai ni kan ha te hi exer tha tak ka ni kan lungan phu dok tok nei te hi itana sel na ni lir thei kan wortel tuk te po hen kan taksa sel na hi anghong ngeng ti arin thei ni adot le chon exer hi voi le khata ti ngek lo tu ni work ethics maintain thatum ro min zo te kan boina pakhat po nin ka ria thil kan ti hluaya amar chu kan ti rei le pe thin lo ni chu wang chon ni tlin tok nuam ti to ka tang han bultan te po angai don ani sustainable fitness plan siam tum ro kum thum nu po kha exercise plan ni follow thei turang khan kaltum ro voile khatai ti ngek chon kha I exer kha ni za thum vel ti tura hanin da taila ni za thum ti turini peingem kum khata ni za thum emo
ni zani po han ti taila ni zani vel exer la tura han in data la kha I voi khat khai kar khati nge kha ni zani chung I ti pengem chu wang chon ni zani chung I follow thei tur kha exercise plan kha I than thiam ngai don ni o dot lia chon I tuina mangin exer la thin ro ithil tuina le exercise ka integrate don ni om zia chu lam thiam mi ni chon lam kha exer lak nan mang me ro tin kan soibel zoi du chu lam te exercise thalu tu kania tin hei khovel lo chang kang je kan mu dan le kan thlir dan te po lo in thak ta se la tun ma deuh te kha chon mi an lama zak thelo ho tin lampang rilu te po in kan thlir thin amar chu lam thiam na te art small skills hey tu na hen football kan ena mi talent thatak tak skills nei thatak tak in football han khal zut me khatiang tluk khan lam thiam na te skills art ani ti te kan pom thiam angai to leo me hey mi zo te point lam lampang channel thatak tak kan ne teng khan hey alan rino matile mizo dance camp ti te kan ne khang te po khalo en la lam thiam ka tia skills an nei tha ka te ma kan shout out ve rim ani o tiang khan I kan tuina mangin kan ti tur ni en tirnan football khel thiam tak mi ni chon football mang khan exer la ke tum mei tur ni tiang khan in khel sang amo ram hnuai wa chhuat nuam ti mi ni chon ram hnuai wa kha exer lak nan mang mei ro kha tiang khan ui ngei na mi ni chon I ui kha uak puila tiang khan exer lak nan mang mei ro chi san hi exer lak nan man thei ni tiang chon exer hi a huwa pazaw lu tu ka ni exer outfit gym outfit ne na nal lu tu ka in thuama kha tiang lampang kha ani lo ni exer kha chu taksa ti che rim kha exer ani keima laman soive teila ni kum karon ho lockdown lai khan tharuk chung mizoram ma ting han gym te ka kala tharuk nuwa khan kanin ngei tua chenga gym ringot hi chu a sustainable don lo chu wang chuan ka tuina lampang exercise tur hi ka zon ngai ni khatia sport thi timi mem ka ni lawa football te hi under 30 na ka telve tuma substitute bench ka thutluan par ba kha chu mumal taka football kheli ka nei le lo ni khatiang khop khan football skills te ka nei thalem lawa sport dang te poi hanti thei mem ka nei lawa maro chu enge ka tuina zong niang o tin ka ngei to ve thina mar chu man tanga fitness lam ka tui tira tanga karil lu ver me cycling lam exercise na cycle khal kan di lam hi karil lu ver me chu tu na hian ka tuina perania ka tuina kan lu che chu cycling hi kham chang ne kan nei lo ni anga ha point cycling me kham chang hi ka kham thei lo ni ka ho tur te hi ka ho hre ngoi thin ka kham lo ngoi thin ma chu ka taksa te lo chaw to in tiang khan ka chakna ten lo tlin to lo thin jok ania kha tiang khan kan tuina manga exer kan la kha poimo me ni ti kha kan soile du ni o adot le chuan goal nei ro exercise sa khan goal da ro goal nei lo exercise han la ve top chuan I clean pe re har lo ni goal nei chuan kha exercise khan purpose nei don ni o ke po hi exer kalak tira hemi fitness lam ka lu ti hen ka goal chu weight loss ani tharuk chungin ka goal ka thlenga amaro chu khami nuwa kha chuan ka goal ka thla ka ni ka goal chu ka goal lo dang ta ka goal chu amai chakle zual te le amaya speed that le zual kha tiang te kha lo ni to short term goal le long term goal nei poi mo ni entirna kan soinga cycle ka nei tir khan ka goal chu kilometer som ni right khani kilometer som ni right ka tir chon har sa atir chon atui ni amar chu teng khan anua next level 50 km ke tempa teng khan tun na hen ka thlen thui ber hi 80 km sani teng khan ka goal kha kati sang chho set ni kha khan ke exer la kha min motivate boka khateng khan boro ken zir phaise chon tun semester break a hian Bangalore tanga Mysore cycle zin tum kan ya maro chu ka tile theilo ni kha committee tur khan ke in prepare vet law ni kha ka long term goal ni Mysore thlen ka amar chu he pandemic te an ron zol le amar chu pathin remedy phot chuan Mysore chu cycling ka thleng ngei do ni kha ka long term goal kha ka ti hlo ting ngei do ni
chu tiang che chun walk te jogging te rom ti mi ni chun voi le khatha kan ti wak kher ngai lo 1 kilometer goal in siam la ilet le lampang chon kilometer ni tlan der teng khan ani thum na nuwa tiang khan kilometer thum kha tiang khan zoi in goal in set thei ni tun thla chung hian kilometer som katlan thleng tling ang tiang te in goal set thei ni exercise si buan lo tur ni ahlim theyang bera man tum tur ni nangma kha in reward thin ro in reward nan thil risel lampang chi te mo chocolate bar te mo teng khan iking thil drinks risel lamchi te in teng khan chol la nangma kha in reward ro mo in thian ho in kal ni pon thian ho khan vein ti hlim ru wa chol zok la vein ti hlim ru khang in ti hlim na exercise kha abuan kan buan tur ni lo in ti hlim nan kan mang tur ni ti kha kan soile du ni dress apoi mo berlo hai chun china pokan soi zoi to kha outfit na taka in thuam kha extra ni law taksa ha sim kha extra ni kan ti to kha chu wang chani thom no nei ang khan ti mei ro ke poi fitness ka lu ti thian gym ka kal ti then ka phei khok nei sang ang te ka bunat ka thom no nei ang te ka ha mei ni ka teng kan nuwa po ka ngai poi mo lem chuang law ma nutrition lampang te ka ngai poi mo zo ka wang khan thom no te phei chu angai hak chang ka ngani le ka nei ang kha ka ha to pani ma chu nuwa ka nu le ka u mei che hian thom no thajok te min lei sa ka teng khan amaro chu kan thom no nei te hi fai se thom no fai hak zia to ni extra lak do nen chan chu kan taksa rim che sa lu tuk thom no rim che sa lu tuk te kan hak chon kha khan kan ngei to na te kha ati fresh don lo ni tu wang chon thom no fresh theyang ber engang pon chema se fai se chu atok em mani ti kha kan soi bel le ni se phekhok dup tha asol tha amo achuat tha achuat dup tha ero kai poimo ngai amaro chu ti ro chon phekhok to tak le kher ngai lo ni he tu na hen tu na ka phekhok bun lai hi decathlon zasaria ka leine chu ni kumatang to khan fitness sa kalu tan tir tanga kabun to ni asol thasi ma se man tlom tak te po kha om ni chu wang chon phekhok te po man to ber bun kher ngai lo a tha le tlom tam tak om ni ti te kha hria ta tho me adot le chon nutrition ngai poi mo ro he chu exercise i ngai poi mo po le nutrition ngai poi mo na lom do ni achan chu exercise in regular nga chakle zoli mo don kle zol tur chon nutrition poi mo zia i thar thoi don ni nutrition ngai poi mo ro tu na hen weight loss tu minom chon weight loss nan hen exercise ai nutrition a poi mo jok ti ka soi du ni le tun huna point exercise kala thin engma ka sot pui lo engma ka that pui lo ti point lo me the ma ro chu tu na ka thil soi hi adik sin in thiang engang point exer lama la kha calories kha I burn out zole chong lo chon eng ti kong main cher theina kha om lo ni thermodynamic overrule the om lo kan ti to kha chu wang chon I eizat kha I ban chuale ngai I kha I eizat ban chuak le tur kha chuan I ti tlem te calories claim te kha I war ngai don ni he chu ma ka video ma saber khan kan soi to in ka sia chu wang chuan kan soi thui wak lo ngani le nutrition chung chang hi kalaron soi don cheu chu wang chuan kan soi thui lu tuk lawang kan sian non le tur chu weight loss nan chuan exercise ai in diet ta poimo jok amaro chu ti rual chuan exercise lak sim hi weight kan chair pha lo amaro chu exercise lak sim hi kan ta na tha kan lung a hrisel kan lung hrisel chuan taksa pum a hrisel kan ti kha chu wang chuan eng pon weight loss pha lo ma la exer regular takai lak sim kha chuan teng khan nangma nutrition ngai poimo na te ron om don ni exercise te hemi bodybuilding te fitness hi 100% science to pani chu wang chuan science hi kan han hria thiam tak chuan basic science kan hria thiam tak chuan nutrition poimo zia I hriang mo chu basic science I hria tamidu chuan ka channel hi I lo follow zel don nia mi tam tak fuina na kan man du chu hei mi zo te a nutrition lam che nei a om na sa hlein ka hria weight loss tura khami ga transformation ti tura kan ti lai khan ka ar kho thim dai ve bok mok me pom pot ti takhan ka tia exercise kan la che kha du ka thei tai ka tia teng khan thakhat
dona han kezi thum don ka gain bel le ni amaro chu basic science a bullet rang in kan zir thawa teng han ke main kein hai kwa nutrition poimo asia te kan ria le he video kal tanga kan ka experience kar sailan vele du sim chu gym ka kalna hun tin deu tho hen steroids manga min accused to hi ka tong thin ni achan chu ni ka results te min muak lo oi lo pol tok te kha anom thin ni amaro chu karil ru te ka zo let ve thin chu ka basic science share tang te ka nutrition follow te nutrition te ka ti tir tang khan nutrition te buang thapa follow du mi kan ya heti ang zong nutrition ka ngai poimo te ang zong hi mi zo thalai te hian mu ve se chon ke aya improve tur le ke ai sek le tak sa tak tur hi an tam lu tu kani amaro chu a ground reality a chon mi zowa chon a training chu kan wor lu tu ka mar chu nutrition kan lam chia je te po hi ka karon chung zok te po khan ka se theini midanga fuina po ni pa se ka experience ka thil ton kan soilok du chu mania track pants le tu hen dikhatlo na ka kalni ki kor manjat kha kan en wangwangat hei chon ka kar khat chicken breast ROMT min dei don tlet ka te ki kor kha ka da tha ROMT ka vale zo ni kha ni nutrition nei poimo na chu ka ting chan exercise kan ngai poimo chuan nutrition ngai poimo na kan ke ma ni oma ka nutrition ngai poimo na kha ke ma ni lo thang lian je lon di kan soi du ni o dot le ka soi le du chu dul chau ti them na supplement om lo tin dul chau ti thep dan hi omlo kan ti to kha dul thep tur chuan kan over body fat percentage kan taksa fat zong hi arwala atlak ruala ngai mo chu tiang te po chu thar le teila tin he tin dul ti thep na supplement te omlo ti hi thar le teila supplement weight loss supplement ting vel dam doilem tam taka om na sa je heng te poi karon le expose do na kan riat thar le tur chu heng supplement san zor te an soi an po le oi lo tur ni chu rang theng berin expose video ron siam ka tum ne weight loss supplement chung chang hi chu wang chuan eng supplement po eila mo engang po tila apoi mo per chu calorie deficit khani eng po eila calorie deficit ai om lo chuan weight loss chuang lawang calorie deficit ka poi mo an ti to kha ala khelo chon ka video ma seber a henen turom ni quick solution emo easy solution ni kan zong na sel tu ke mo ti thenia han ngei to mi pon kum tam tak kan lo gain to kum tam tak calories kan lo khol to thawa in siam ta te kha dam doi nga mo ewa nga han tlak le duak ngal theina thep ngal duak tura in base nang te kan nei na sa le in ka ria dam doi e te kan huai pop sia nakina chang kan lein sai lum meng ti te pui hlom ni chu wang chuan an soi kha soi lon leang supplement dul ti thep na supplement tiang velte an soi an po le oi lo tura ni chu wang chuan a poi mo ber chu calorie deficit ani chuan a dot le chuan hit exercise high intensity interval training mo atiang high intensity exercise ai in moderate exercise a thazok ti hriat a thome om zia chu high intensity exercise chu voile khata tlan vak minute kha chunga chak theng beratlan mo chu ai chuan moderate darkar chan ve walk te amo darkar khat walk te kha effective so kani jogging te po kan warta mar chu kan ti dik lo thin ni ka hriat chu voile khata kan tlan loi teng khan minute tampo kan tlan lei thilo kan energy zong kan mangral hal ve kani amaro chu tuna target is setanga darkar khat tlani tumni chon darkar khat I thlen theina turang speed khan speed muang chang te pon nikal mei don ni ani lo ponen tina danglen soi taila kilometer nga lo tlan tum tala kha kilometer nga thleng thei tur khan speed kha control mei don ni chu voile khada tlan tala kha kilometer nga kha itlan thleng ting le lawang chan chu calories energy kha imang ral ngal vek don ni chu ai chon kha kilometer nga thlen tir ngi thei tu tur che moderate speed khan ikal don ni tin moderate exercise hi athat na chu kan fat burn te po apuina sa zo kani kan taksa ain recover le chung po hian exercise kan lata exercise kan lak
exercise kan lata kan muscle te in tear down ta kha kan taksa thuam dam le tur khan calories te point mang char char ti kha share ta tho me kan rest chung hian chu wang chon moderate exercise hi fat loss na thazo kan hi ti te kha han soile teila tho me tin hi old school idea nia pakha chu thanti tlak vak hi ani thanti tlak tumin korlum te kanin ha te nga kain thuam lung up maya amaro chu hi scientifically in effective lo ni than atlak vak chon taksa dehydrate chon taksa silte luna te luok chok te khatiang taksa diklo na thlen thei tam tak om ni taksa sathian kan thau abar na puiti te po hemi thermo genic activity te po kan taksa in siam tiang te po scientific evidence chu om ngei me amaro chu effectiveness kha claim lu tu kani tlai workout te phei chu lum lu tu in thom khan darkar chan ve darkar khatlan po har se om don ni chu ai chon taksa thoveng hel hol khan tlan la itlan rei pe zo khanga iril ru fresh bokanga teng khan nuam takin itlan thei jok do ni tin exer kan lak hian voile khata tuin hnek lo tur ni tui kanin hnek chuan kan stomach kan pumte lo blota kan pumte lo po atipora kha khan kan exer lak te khamin ti boi thei ni tui hi in thatur ni amar chu exer kan lak lai hian akha to ka in zeu reng hi athazo ka ni tin he zona tuing za nge ka in nang ting te zona hi comment section ate point ka mu tam to hei chu san di lewin hydration dehydration le overhydration chungchang hi ron soi ka tuma kha chu video dang pol turatan da taila chu wan chon exari lak chon voile khata tui in hnek lo la chu ai chon lo in zeu zok ro ti kha tu huna ka soi thei ni se chuan exer kan lak hian enjoy theng bera mang tur kan ni kan ti kha hla ngei thlak te hi a tha em ni hla ngei thlak a thatna chan chu kan thlok hian chemical release ina chu serotonin le dopamine kan ti amo dopamine kan ti kan thlok hian a pe chok thina chu kan hlimna le minti phur tu te amo phur tu ni chu wang chu music kan ngei thlak hian chu chemical chu a release thei ni chu wang chuan nangma ti phur tu che chakna energy pe tu tur chein hla ngei thlak I ching thin don nia keipo la ngai thlak hi ka ching thin amaro chu atir karil refresh la yang te hian kan khek khria amaro chu ka chau to lampang entinan cycling ka kalte po hian ka let le don lampanga chau ten ka ngai thlatin ka chau to lampanga hian kha khan energy thar min pe min ti phur tharani chu wan chuan he kang hla ngai thlak te po hi apoi mo ani kang te kha ni ri phot se weight loss therapy CBT tunen ka kalpui me ka chungang chu amamo inom chuan ka social media kaltlanga in biak thei ka ni ti kha kan soile ni milo thlir saka wangin kalome lo hrisela exer lo lan sa deuh ro